daameŋ to, ali be jiibeeri ke kaŋ kuu doolu la mennu ye a loŋ ko, wolu le bi naa ka ali maa jaabiroo to. Ɲiŋ tembeŋ na, partiyo la UDP ye a korti kafoo bankoo kaŋ, wo le fenti, meŋ tafa jaabiroo to ka naa kaŋ, His Excellency, the party leader, the Secretary General, Democratic Party, UDP la media network, ali taa ɲiŋ tembeŋ na daameŋ to bii, kuu doolu mennu ye a loŋ ko, wolu le be ke kaŋ ɲiŋ tembeŋ na. Ŋa a moyi kaŋ fanaŋ ko, moolu mennu ye a loŋ ko wolu le bonda Sankaba Sulejo. Ɲiŋ mu moolu mennu ye a loŋ ko, kunuŋ na, i maŋ tara nuŋ United Democratic Party. Bari bii fanaŋ i kafuta moolu ma, mennu be United Democratic Party, ka naa ka i la kanoo aniŋ i la faasaaroo yitandi United Democratic Party. Woto, UDP, ko ali be a fo kaŋ ɲaameŋ doroŋ, UDP be yiriwaa kaŋ ne waatoo bee fanaŋ. Ɲiŋ doolu mu seedeyandiroo doolu le ti, ka a yitandi ali la ko meŋ ko United Democratic Party, kafu le meŋ ye a loŋ ko Ala la luŋ wo luŋ a be yiriwaa kaŋ ne. Woto yiriwaa ka Ala daali, Ala be a yiriwaa la tenteŋ na. Jaaxa Siise. Waaye yaay copine bi Mama Mané ngi nii. Mama Mané. Ana Mama Mané? Mama neexuloo dem. Mama neexuloo dem. La ilaha illallah. Mama neexuloo dem. Waa UDP. Siise nga na ma ni moori. Waaye Mama Mané. Mama Mané. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Yow jëlal nga wol. Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Doxal, doxal. Mama Mané. Yaay copine baa ngi nii, Mama Mané. Yaay borom UDP. Waaye ana Sunkar Seydi Kane? Sunkar Seydi Kane. Sunkar, Sunkar Seydi Kane. Sunkar Seydi Kane. Sunkar Seydi Kane. Sunkar Seydi Kane. Doxalal. Yaay copine baa ngi. Sunkar Seydi Kane. Waxal Sunkar Seydi Kane. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Sunu père bi nii. Yow yaa ma bëgg wala maa la bëgg? Père, ay bëggal sa bopp. Waaw, waaw. Kenn loxo ca kaw. Sunkar Seydi Kane. Ay, Sunkar Seydi Kane. Yaay bëgg baa ngi nii. Ay, Sunkar Seydi Kane. Yaay bëgg baa ngi nii. Sunkar Seydi Kane. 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 Yaay bëgg baa ngi nii. Yaa bëgg Lawyer Darboe. Yaa bëgg Lawyer Darboe. Yaa bëgg sunu papa ji. Lawyer Ousainou Darboe. Sunkar Seydi Kane. Yow wax leen Sunkar Seydi Kane. Yow wax leen Sunkar Seydi Kane. La ilaha illallah. Hey, hey, ana ñi ko bëgg? Ana ñi ko bëgg? Waaye Mawude. Ana Mawude? Mawude. Ana Mawude? Mawude de xuloo na. Baadiŋolu, alitelu meŋ be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, m be ali ye manjaabiroolu to, daameŋ to, patiyo la alifaalu, ka a daamuta His Excellency the party leader and the Secretary General of the United Democratic Party. A be tambi la beŋ ɲaato meŋ ye a loŋ ko a be ke la beŋ diimaa baa ti. Kanunteolu, mennu ye a loŋ ko wolu lemu UDP la yaayi kompiinoolu ti. Wolu le pareeta ka naa kafuta a ma manjaabiroo to bii ka a kontoŋ. A felenti ŋa alifaa tara ɲaato meŋ ye a loŋ ko a lonta, a suuteeta fanaŋ, niŋ a naata United Democratic Party faasaa to. A ye neto muŋ kule de. Ŋa i kontoŋ baake, Honorable Fati Wan. Fati, ɲiŋ paroo benta baake. Bari Fati, muŋ ne ye a tinna bii ɲiŋ paroo ɲiŋ, bii a je ko meŋ ko bii, ɲiŋ ne ɲanta ke la paroo ti bii ɲanta meŋ ke la manjaabiroo to? Bayiri ŋa a loŋ ko Fati Wan mu faasaalaa doo le ti, bari ɲiŋ paroo ŋa wo la kuwo foloo fo. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, Fati Wan, janniŋ m bi naa bii beŋo ɲiŋ na karoo la koomanto wala doomandiŋ doroŋ koomanto, ŋa a je dinna beŋo doo keta Pipeline bii, daameŋ to i bota tundoo meŋ kaŋ meŋ mu URR ti. Moo soota jee meŋ ye a loŋ ko a ye trophy meŋ mu kopoo ti, a ye a taa ali tooyaa la aniŋ cash amount kodoo, meŋ yirikoo wulita santo baake. Ɲiŋ bee naata le pour ka fondincoolu kafu ɲoo ma, tulunto, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la tournament ti. Honorable Fati Wan, URR politikoo be UDP bulu jee ɲaadii le? URR, moo banta wo to le. Moo banta URR, comme kuma jamaa be fo kaŋ URR. Bari saayiŋ ŋa seneyandi kewo kuwo to, baawo wuli lom dulaa meŋ be UDP be kooma dulaa meŋ to, ŋa a je ko bii, be avance kaŋ ka tambi dulaa bee la. Aduŋ i be a fo la, politikoo la side la, URR, i be a fo wuli le be kooma. Bari bii ɲiŋ naata a je ko wuli le be kooma ka tambi dulaa bee la. So, kuma te URR tooma, ɲiŋ seefu bankoo to, i si a fo ko wuli le be kooma. Bari bii, wuli be bori kaŋ ne ka naa ka tambi moo bee la. Kuma te jee ko taa, kuma bandiŋo. Honorable Fati, niŋ i ye siifaa jiibee United Democratic Party kono, bii i si a noo le Fati Wan ko m batu ŋa sii ŋa m buloo laa ɲoo kaŋ. Bayiri Ala ye i la baluwo soto ɲaa, Allahu Taala Mansoo ye a soonendi. Fati, muŋ ne ye a jarendi i ye ɲiŋ na, ka a je ko meŋ ko United Democratic Party, i be bambula nooma fo janniŋ Ala be mansakundaa ɲiŋ dii i la? Bayiri niŋ i ye a jiibee Fati Wan siifaalu, i si sii noo le i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. Bari muŋ ne ye i sulandi ka i daa ke UDP la politikoo taamandiri ɲaato? I la wo kumakaŋo important baake. Hani family kono jamaa le ka naa a fo ko ŋa sii ŋa buloo laa ɲoo kaŋ. Bari ŋa a je family meŋ be a fo kaŋ ŋa wuli ŋa duŋ sii la, wo le, ŋa banku jamaa le taama, ŋa a je ko politikoo be bankoo to ɲaamiŋ, UDP niŋ parti meŋ kuyaata, fanaŋ ŋa ɲaamoo soto ka ŋa banku jamaa le yaayi, ŋa parti jamaa le je, mennu ye a loŋ ko wolu niŋ UDP la kuyaata, mennu ye a loŋ ko wolu le ye bankoo samba fo santo, i la politikoo be ɲaamiŋ kaŋ, ka siitoo be ɲoo bankoo kaŋ. Ɲiŋ moo bankoo kaŋ, niŋ naata jaŋ, ka fo feŋ be domaariŋ walla i la politikoo be saayiŋ Gambia, a bee le jarita, feŋ ti feŋ jaŋ, a bee le jarita, karaŋ naa karaŋ bati, a bee le jarita, ka buloo duŋ politikoo kono, ka UDP santo, ka meŋ soto, ka UDP mansakundaa soto, ka Gambia kono jaŋ. Wo keta le 2021 election, December meŋ be a kaŋ na, moo be maŋ na, comme yaamari si toro, bari Honorable Fati, a baraka baake, waatoo meŋ to a ka diyaamu ɲiŋ platform, meŋ mu UDP la media network. Baadiŋolu, hani bii m be ali ye manjaabiroo to, daameŋ to m be a kata la patiyo la ɲiŋ kunu kumaalu. M be a kata la niŋ i be kacaalu soto la. Bayiri Fati Wan mu kiliŋ ne ti wolu kono, meŋ ye a loŋ ko a ye a la naafuloo dii UDP la. A ye a faŋ dii UDP la meŋ mu a semboo ti. A be bori kaŋ United Democratic Party nooma suuta tiliŋ. Wo to m be a tentu la baake a ye waatoo meŋ to a ka diyaamu ɲiŋ platform ye. Fati, a baraka baake. A be moolu kono, ali be meŋ je kaŋ meŋ mu Honorable Lawyer Yankuba Dabo ti. Yankuba Dabo, a fanaŋ mu Gambian diŋo doo ti meŋ ye a loŋ ko a be keloo ke kaŋ ɲiŋ bankoo ye waatoo bee la. A be le be looriŋ kamera ɲaatoŋo la tendiŋ. Jaŋ kuufee maataa le jaŋ bii, meŋ tendiŋ. Ali la platform meŋ mu UDP la media network ti. M be yitandiri ke la ali la, ali be jeeri ke la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko kuu kummaa baa le mu. Ali be patiyo la alifaalu le je kaŋ ɲiŋ tembe. Ajaratu Binta. Jaara duŋ fanaŋ be Linfata Bari. A fanaŋ be miŋ a tara jamaa ɲaato jaŋ. Ajaratu Binta Jaabi, m be a fanaŋ kati la, niŋ saa soto kaccaa, daamiŋ taa be ke la kuwo doolu la kono. Aja Binta Jaabi, a fanaŋ niŋ jaloo be ɲoo la ɲiŋ tembe. Barista. Barista, i ni baara. I ni baara, barista. Aja, eto. The regional chairman, meŋ mu West Coast Region la chairman, Honorable Yusupha Cham, ali be ate le je kaŋ camera ɲaato la teŋ. Jiibeeraalu mennu be jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, m be ali manjayi la hani, ali regional chairman le je, meŋ mu Honorable Yusupha Cham ti. A fee niŋ ŋa a tara kafoo ɲaato. Honorable, ŋa i kontoŋ platform meŋ mu UDP la media ti. Lamin, i niŋ baara. I niŋ baara, i ye n kontoŋ, n be ɲiŋ doolu la, n be seewooriŋ baake le. Ɲaa fanaŋ be janfariŋ baake, hamoo be warariŋ. Bari n ka a tandi moolu la le ko, n maŋ politikoo kumaa soto. Bari West Coast Salimentary rek, nte faŋo be wo constituency le to. N ka a tandi moolu la le ko, niŋ ntolu ka Mamma kumaasi, doo ka diyaamu wo bee de la. Kaatu wo be a loŋ meŋ be keriŋ. Honorable ko politikoo maŋ daamuta foloo de. Honorable, m bari ŋa i naati ɲiŋ dinkiraa to, earlier on, a maŋ mee baake wo ɲaama, few hours ago, party leader la office to, dinna beŋo doo keta jee meŋ ye a loŋ ko, ɲoo seeyaa lem tuluŋo meŋ ye a loŋ ko be ke la balaboo ɲoo to tuluŋo ti, fondincoolu dammaalu teema. Ŋa moo soto meŋ bota le region to, meŋ ye a loŋ ko wo le beŋo ɲiŋ na, wala dinna feŋo ɲiŋ, ate le ate tooyaa la, meŋ mu Mister Manka ti, a keta kopoo le ti, and a cash amount of 35,000. N se i ɲininkaa ɲiŋ tonomeloo ɲiŋ, a be muŋ maakoyiroo le ke la niŋ a naata West Coast la politikoo la? A be maakoyiroo miŋ ke la ka juruboo la sagoo kaŋ. West Coast, ntolu be ɲiŋ na moolu, ɲiŋ na fondinkelu be ɲoo moyi le. Bari bawo i ka a fo le, West Coast, a bee mu fondinkee le ti, i ye a loŋ ko doo be UDP le, a doo be UDP le. A fele niŋ bii, ka naa ɲiŋ beŋo ɲiŋ faŋo to, meŋ be ke la Manjai biiroo to jaŋ. Ŋa a fahaamu ko miŋ ko Yaya kompiinoolu bankoo kaŋ, wolu le bi naa jaŋ bii ka party leader ka a kontoŋ. You have 12 region, or to get 12 constituencies in your region. Tundu 12 le be i la bankoo kaŋ. Musoolu la kummaayaa politikoo kono a lonta le. I niŋ musoolu be dookuwo ke kaŋ ɲaadii le, Honorable? I ye a loŋ, i faŋo ɲaato meŋ be saayiŋ, wo be lankini maroo ke la i ye ka ko, i ka diyaamu, ntolu ka dookuwo le. West Coast, Salimentary mu constituency le ti, wo kono constituency kummaayaa baa le. Salimentary kuwo le be a taa, i ka West Coast moolu la ko, niŋ itolu maŋ wuli, itolu wuli ka. Naata wo moolu le, niŋ ka bo ɲiŋ kono, town bi jee, i ye a loŋ ko, i be Finally, Honorable, are you going to maintain your position? Niŋ ko, are you going to maintain your position? We understand ko West Coast is the powerhouse of Gambian politics. UDP jiki dulaa le mu jee. Are you going to maintain your position or are you going to gamble it? doo je mennu ye a loŋ ko, ɲiŋ lemu UDP la loolaa baalu ti. Ɲiŋ ko UDP la loolaa baalu, ɲiŋ lemu musoolu ti. Anduŋ musoolu la beŋo bii wo le sindi jaŋ. Musoolu la National Women Mobilizer soto, meŋ mu Haja Ba Fatou Janneh ti. M Ba, ŋa i kontoŋ UDP Media Network. M Ba, politikoo kono musoolu ka kurumayaa ke baake. Aniŋ a kara dinke musoolu ɲaato kaya. M Ba, musoolu ka kurumayaa politikoo kono hani. Ala fele ɲiŋ karte fayiti kayitoo, i be a dii la ɲiŋ karoo le kono. I be musoolu yaamari la muŋ ne, bayiri wuuroo semboo meeta. Anduŋ niŋ kurumayaa be tara la ɲiŋ wuuroo la, karte kayitoo le. Woto musoolu be yaamari la muŋ ne la, karte fayiti kayitoo fele ɲiŋ, IEC be a dii la ɲiŋ karoo le. N be musoolu yaamari la muŋ ne, ka wuludiŋolu topatoo. A maŋ mee baake, wo ɲaama i ye bankoo bee yaayi. Daamiŋ to i be jiibeeri ke i la semboo la. I la taamoo ɲiŋ kono, UDP la semboo be ɲaadii naata la musoolu la karoo? A baraka baake, m Ba Fatou Janneh, a baraka. Baadiŋolu meŋ be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembeŋ na, hani bii komi ali be a je kaŋ ɲaameŋ, m be ali maŋ jaabiroo le to. Daameŋ to m be kata kaŋ puru n niŋ alifaalu ye kacaa soto. Ali ye a je le de. A lonta le fanaŋ. Bari muduŋ n si a too fo doroŋ jiibeelaalu ye. Ɲiŋ ne mu Honorable Uncle Moro Balde ti. Uncle, ŋa i kontoŋ baake platform o to UDP la Media Network. Assalamu alaikum, m be duniyaa bee kontoŋ na, m be Gambia bankoo bee kontoŋ na. Biriŋ jaŋ fo diaspora. M be a fo la ali ye ko, Ala maa faamee la jaa la, bari m be a fo la ali ye ko saayiŋ ntelu pareeta le. Politikoo maamanta le bii. Saliboolu, kolu, wolu le ko i be saliboolu. Wo le mu ɲiŋ ti. Adama Barrow, Adama Barrow, Adama Barrow. M be i ɲaani la, Ala niŋ kiilaa, niŋ i maŋ lafi maloo la. Adama Barrow, naa i ye naa tuubi i faa ma. Ite le ye a fo, i ko, niŋ i faa faata, i maŋ kuu noo jee, bari niŋ i faa la kondaa teeta, wo mu i la dinkuruyaa, woto i la dinkuruyaa te a taamanseeroo. A funtita naŋ ne, bari janniŋ wo be funti la, woto m be a yitandi la le ko, i niŋ i la moolu, naa i ye naa tuubi i faa ma, a maŋ temi, m be i daani la, i bara faa la sumoo, bankoo diŋolu, naa, a maŋ temi, moo kuu, moo kuu, A baraka baake Honorable Moro Balde. A baraka, ɲiŋ ne mu fula foloo ti. Baadiŋolu, ɲiŋ mu 9 le ti, banta be faariŋ ɲaameŋ, baadiŋyaa be konoo fanaŋ na wo le ɲaama. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, lonkuu keemaa te jaŋ. Ɲiŋ bee mu Alifaa Munkaŋ la kuwolu le ti, mennu ye a loŋ ko i ye i la waatoo taa, ka naa ka i la kanoo niŋ i la faasaaroo yitandi Alhaji Ousainou Darboe la. Donc, i ye a loŋ ɲiŋ bee ka meŋ yitandi ali la, wo le Alhaji Ousainou Darboe la ɲaatonkayaa, Alhaji Ousainou Darboe yitandi kaŋ. Woto, baadiŋolu mennu be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe, ali te deŋ ka tara la plateforme to, meŋ mu UDP la media network, ali be jee ke la. A feŋ ŋa Alifaa Baa je, Siri Honorable Bakary Njie Bah, meŋ mu Honorable TMSM Jammeh ti. Baadiŋolu, ali ɲaa be Honorable TMSM Jammeh le je kaŋ teŋ. Aniŋ Honorable Bakary Njie Bunduka Kumba. That's the National Campaign Manager, Karafa Sonko. The MC, Jali Mbye, United Democratic Party National Party. Nice name. Baadiŋolu meŋ be n jiibee kaŋ ɲiŋ tembe na la plateforme meŋ mu UDP la media network ti. N na Alifaa Baa meŋ be a kata kaŋ puru ŋa a soto kacaa to, a fanaŋ fele teŋ, ŋa a soto. Meŋ mu Honorable Karim Touré ti. Karim lonta bankoo kaŋ ne fo a pareeta. Aduŋ a sotota meŋ kono wo le mu dookuwo ti, a be meŋ ke kaŋ bankoo ye, bari n te a fo la a be meŋ ke kaŋ partiyo ye, bari a be meŋ ke kaŋ a la bankoo ye meŋ mu Gambia ti. Ŋa a soto jaŋ, komanto domandiŋ ka doroŋ Honorable Karim. A maŋ mee ŋa a je, fondincoolu, bankoo kaŋ, balaboɲoo turuŋo fenteŋ meŋ ye a loŋ ko UDP, ali ye a daamuta. Ka dinnaroo ke meŋ mu kopoo ti aniŋ kodoo, meŋ yirikoo wulita santo baake. N se i ɲininkaa Honorable Karim Touré, ɲiŋ tournament la meŋ mu ɲiŋ footballoo ti, kata danfoo ti. A be muŋ maakoyiri le ke la niŋ a naata ka fondincoolu ke kafuɲooma bankoo kaŋ? Alhamdulillahi rabbil alamin. ali coki, a naata wo le kamma, a maŋ naa ɲiŋ kamma, moolu ka kele, fo saatewo ka kuyaa, walla a be miŋ ye a loŋ ali kuye kaŋ, ali kuyaa. Kabiriŋ 2016, Honorable Karim, i ye kafoo ɲaatonkayaa meŋ mu UDP ye a kompinti. Ɲiŋ mu musoolu le ti, anduŋ ŋa a loŋ ka musoolu kafu ɲoo ma, ka i mara, karandi dulaa kiliŋ, ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sooneeyaata. Honorable, i ye ɲiŋ musoolu ye kafundi noo ɲoo ma ɲaadii le, fo n futata mbeŋ bi tiloo meŋ, kabiriŋ 2016? Daameŋ, ali maŋ feŋ fo. Yaya kompinti yani bate fana, musoolu la kafoo a wota noo, aduŋ musoolu la UDP-nkayaa fanaŋ a wota jee. A ka Ala faa le to, ka Ala faa le. Yoo, woto bii, bii wo Yaya kompin task force bii, biriŋ ŋa a loŋ, ka fo ka ke wo je wo ɲaadoo ko, mennu ye fo le, i la kafu doolu. Bari ka fo ɲiŋ fo moo le ko, ka fo ɲiŋ ne fo so. Wo le ye a tinna bii saloo, ŋa kumandoo ke la, niŋ wo SNFC la, ka naa kontoŋ, ka naa kuŋ saloo la, ka a loŋ UDP be jiki la ko, sali naa la wo be taa State House le. Wo le janniŋ n be taa State House, ŋa kontoŋ jaŋ, ŋa duwaa ke ɲoo ye jaŋ. Ŋa wo ke fanaŋ, niŋ ŋa sewo warandi, ko niŋ ke fanaŋ ko, wo fanaŋ be sali, wo fanaŋ ke bii, UDP le, meŋ wo ɲaatonkaa, wo le Musa Badji, aniŋ Sali executive, Musa Jammeh la ɲaatonkaa kono, aniŋ Sawla ka naa fo i la executive, bii jaŋ, alhamdulillahi, ka fo i jaŋ bii, sewo le meŋ ko ɲaami le, kama le fanaŋ ko, Hani bii, Honorable Karim, bayiri musoolu i ka kummaayaa baake politikoo taamandi ɲaa to bankoo kaŋ ne. Aniŋ i ye wolu le la kafoo ɲaatonkayaa. Kate feŋ wo feŋ de a dasata tili 300 a maŋ sii, bankoo be kartoo fayi la. I ye bankoo bee yaayi i la fondinkee youth wing. Niŋ i ye bankoo musoolu jiibee bii, n be ɲiŋ temboo meŋ to, dankundiroo la karoo la, UDP be jikiriŋ hani bii ko miŋ ko, niŋ kartoo fayita bii UDP be gaɲe la. Yes, alhamdulillah. Niŋ i ye fondinkee fo, i faŋo ka bankee jayi. I ye a loŋ ko a maŋ fo i ko. N be Mamadu Kulubali kuwo to, niŋ a ye bii wuli jaŋ bii, Mamadu Kulubali naata kaŋ soko. A ko n ye ko Yaya kompinti wuli baŋ. I la i be kono. I ye a muru saka saka ko, i la Gambian ko la ko, KMC, i be party koomandi. Yaya ko la party koomandi. Party ye duni ne ka bii, Yaya kompinti ne nana. Wo ye a tara Musa Badji kaŋ, i le ko be mobilize. Na Keba Mara ko. So, na Keba Mara. Alhamdulillah. UDP jamaa fele. Kabiriŋ i ye Ousainou Darboe muta, Fass Ndiaga Choy. Aniŋ wo ɲoolu, i ye niŋ kola ka sii kuntoo. Ka a fo a ye ko Ousainou, a ko si ye. I ye suunoo moo. Hey, UDP maŋ kaŋ tuŋ ka muta. Wallahi, Ala le barakoo ke jee. Jaloo meŋ ye ɲoo koolaa la, a ka duŋ moolu ma seroo kono. A ka koolaa busa a la sii. Yaya Jammeh regime, wo le jaŋ. Woto UDP moo wo moo ye a loŋ UDP tiɲaa noo la. Wallahi, i be fo tiɲaa la. Jaaxaloo maŋ moolu bendi. Gambia le moolu bendi, Gambia. Woto, a be daamiŋ be sewo le baati. Honorable, janniŋ n be mobile o dii la, wala janniŋ n be i la mobile o soto la finally. Bayiri a maŋ meŋ ŋa video le je meŋ ye a loŋ ko a bota social media. Meŋ ye a loŋ ko a be jee kaŋ jee wo lemu the current president Adama Barrow. A ye a yitandi ko Karim ye i la naafuloo dii baake ɲiŋ bankoo la le. Anduŋ Karim a si siinoo laa a buloo laa ɲoo kaŋ. Honorable, muŋ ne ye i suulandi ka a je komiŋ ko i be keloo ke la fo ka ɲiŋ bankoo ɲiŋ ka a kanandi? Bayiri a ye a yitandi ko i si siinoo laa i ye i buloo laa ɲoo kaŋ. jamaa jeeta, wolu Badibu la PRO. Bii a fendiŋ be beŋ ne to, beŋo meŋ ye a loŋ ko ka musoolu le, ka wolu le kafu ɲoo ma. Ite lemu Yaya Company la mobilizer general. I ka musoolu mobilize ɲaadii le? Nte mu Badibu la PRO ti, i la secrétaire général aniŋ coordinateur, nte le mu. Ok, bari n lafita meŋ fo la, n lafita clear message le kii la Adama Barrow la. Gambia diŋ kendolu maŋ, Gambia diŋ kendolu ye a decide le ko i la bankoo lafita a la ɲaameŋ, a be ke la wo ɲaama. Yoo, n lafita message meŋ fanaŋ kii la Gambia moo bee, kewo, ɲiŋ karte faŋo meŋ ka naa, bii n be layti. So, n lafita meŋ, luŋ taŋ bee boŋ na, Senegal, Guinea Bissau, Sierra Leone, Mali, Guinea Conakry, Gambia, luŋ taŋ, let them refrain themselves from getting our voters card. Because ntolu maŋ ɲiŋ taa la. So, n lafita meŋ na, luŋ taŋ kana daa bula n na karte fayo to, n daa taa la layti, niŋ ŋa luŋ taŋ be muta la, ka bo saayiŋ na, n be ambassador bee kumandi la, pour que n be diyaamu la banko moolu ye. Because Gambia diŋo buka daa bula karte fayo to. Karte fayo mu tili 2, tili 2. But 5 years, a ka wo determine. I ɲanta meŋ ke la, meŋ ɲanta i mara la. I ka wo karte fayo de ko ka. So, ntolu duŋ, Gambia diŋolu, wo kiita le, pour que bii, dictatorship meŋ bota jaŋ, ŋa a dandi le, n te soŋ na another dictatorship, wo ye naa banko kaŋ jaŋ. N te soŋ na Adama ye jaŋ ke Republic of Guinea Conakry, n te soŋ na a la fereŋ. Honorable, n se i ɲininkaa ɲiŋ ne bayiri as the mouthpiece of politics, ali mu politician le ti without borders. Ali la politikoo naa noo maŋ tara a la, ali ka daa wo daa randi, ali ka politikoo taamandi noo. I ka tara Kombo jaŋ ne, i la politikoo be a taamandi kaŋ Badibu. N se i ɲininkaa ɲiŋ na, Honorable. Bayiri to be the mouthpiece of politics in region, North Bank region. Ŋa ɲiŋ kumakaŋo moyi region koteŋolu bee le kaŋ, i ko niŋ kartoo fayita bii, i la regional le be ɲoŋ taa ye a soto la. Niŋ i be i la regional defense la, a te mee la, i la regional Old Badibu, a be rally kumandi la. I be wo kumoo ɲiŋ, i be a tooɲaandi la, walla i be a defense la ɲaadii le? Anyway, tooɲaa le mu, n be ali tentu baake, n be ali jayi la. Old Badibu, June karoo tili 12, wo le be tara rally ti. Ŋa ali bee buuɲaato kumandi jee. Hani moo wo moo niŋ a tara i be party to, ŋa a bee kumandi jee. Wolu neŋ politikoo ɲiŋ, n lafita a ke la, n lafita a ko la, wolu neŋ politikoo bandiŋ bankoo kaŋ. Bari saayiŋ ko tooɲaa tooɲaa, Adama ye meŋ fo ali ye, a maŋ siikoo to kumoo fo ali ye, Badibu leŋ politikoo la university. Ate faŋo ye a kara. Wolu neŋ politikoo ɲiŋ be a taa ko la. On the 12, ɲiŋ kari meŋ, ɲiŋ kari baraka, ɲiŋ kari, on the 12, wolu le be ke la rally. Ŋa moo be, ntolu maŋ naa ni taataa la. Ntolu kodoo buka samba. Ntolu ka bankoo la interest le je. Ɲiŋ bankoo la interest le je. Ko ɲiŋ bankoo be faŋ bala daa to. Ɲiŋ bankoo be diyaariŋ ɲaameŋ. Niŋ i ye a compare niŋ Europe, i ka muta taa bilo. Wallahi la jina niŋ i taata Kombo, ŋa good leadership soto jaŋ. Then social help be tara jaŋ. Hani i maŋ dookuwo ke, i ye i joo niŋ karoo faa. But because of mismanagement ɲiŋ, leadership ka ke, ate juubee, a ye daa kee tu, a la domo ko ke a do. Bayiri, lawyer Ousainou Kunda Darboe, ŋa wo le too taa, ŋa Gambia bee yaayi, wo le ye a tinna a faata gaɲe. Duŋ, a ye 3 years le fo. Bari a naata naa forondi yaa ke, a ko 3 years wo ɲiŋ, dala diyaa, a ko hani. So saayiŋ naata naa constitution fo, wo le 5 years. So saayiŋ 5 years, Gambia bee naata n bee laa ɲoo kaŋ. Adama Barrow, n maŋ lafi a ye contest moo je foloo. Because niŋ a contest ta, a ka taa moo le soto, moo meŋ ye a loŋ ko, janniŋ duniyaa feŋo, a maŋ wo la. Finally, Honorable, bayiri ŋa ferendi karte di kayitoo be a dii la ɲiŋ karoo la IEC ye meŋ yitandi. Anduŋ i be musoolu le ɲaatonkayaa kaŋ, meŋ mu i la mobilizer general ti, Yaya Company. Niŋ i be wo musoolu yaamari la, wuuroo niŋ bulukosoo, naŋ kummaayaa be tara la a la, karte di kayitoo feŋ daa waatoo siita. I be i yaamari la muŋ ne la? Yes, musoolu be i yaamari le, Gambia musoolu ŋa i bee yaamari le. Moo wo moo niŋ, i kana a fo ko komeŋ ko ID kaatoo te nte bulu, wo ye a tinna n te kartoo fay la. Hani, wuluu kayitoo niŋ a be i bulu i be kartoo fay la. Register niŋ a be i bulu i be kartoo fay la. Passport niŋ a be i bulu kartoo fay la. Yoo, attestation meŋ i ka a fo de, i ko alkaaloo niŋ seefoolu le be a dii la. N maŋ jee fee, niŋ i ye a juubee, bari IEC le ye wo ke, IEC duŋ fanaŋ ko, a be tara la jee, niŋ alkaali meŋ ye i faŋ ke problemoo kono, niŋ a detect, niŋ i ye i samba luwaa ɲaa tiɲaa la, IEC ko to daa te jee. Bari ite maarii le ye wo ke faŋ ye, i la forondi yaa ke le ye wo ke faŋ ye. So, n be i bee dendi la, ɲiŋ karte faŋo, ɲiŋ karte faŋo, kabiriŋ jaŋ, biriŋ i baa ye wuluu, wo naata jee i taa siifaa je la. Biriŋ i baa ye wuluu, i be karte faa siifaa je la jee, i nene taa je la. A baraka baake, PRO. Jalakee, i be ko ɲaadii? N be Gambiyankoolu bee tentu la, n be UDP moolu bee tentu la, ala barika. Bari Jallow, i te i maŋ kuma Alhaji Ousainou Darboe ma. N be Ousainou Darboe tentu la ko jiimaa niŋ ɲaa jiimaa. Ousainou maŋ buka moo jamfa, a buka faniyaa fo, a buka moo kenu. Moolu be a nooma, a ka tuuma tele la. Ousainou ye juloolu duŋ Gambia la. Wo tumoo a maŋ miira moo be a tuuma naŋ ka a fo ɲaato koolu ma. Niŋ banta koolu banta bane kene ka a fo ko ŋa taa Kenya. A si te Kenya daali maŋ mure diya. Wo le Ousainou Darboe. Ala barma Fatoumata Coulibaly, Mohamed Coulibaly. Woto duŋ kumoo ɲanta batu be diaspora koolu bee tentu la. Moolu dama ɲoo kela sene jaajiyolu. Bee tentu la. Kontaan bee ko dina. Magani, magani, bee. Fasila, fasila. Bee ko to. Fasila. Bee ko na ko alhamdulillahi rabbil alamin. Jam sene ko dina. A baraka baake Jali Keba, Ajaratu Fasila. Old Yundum constituency, n be a soto la, n be a soto la, n be a soto la, ɲaa ye n na musu jatoo doo le je. Meŋ ye a loŋ ko ate le musoolu ɲaatonkayaa, Old Yundum constituency. Ajaratu Fasila, ŋa i kontoŋ. Aja, Bakadaji felenti ye kumandiroo ke, anduŋ Bakadaji musoolu, i sembeta i la. I ko, i ye tambi musoolu ɲaato kombo, ka taa Bakadaji Jimara. Daameŋ to ali be jandiri ke la jee ko, tooɲaa la Adama bota ɲiŋ bankoo le kaŋ, bari United Democratic Party ye semboo soto ɲaadii. Aja, feŋ fo moolu ye Bakadaji rally to. Alhamdulillahi rabbil alamina. Nabi tara ni keta ke sewo ti. Ala ye sahari jawla ma be to Bakadaji, Bakadaji rally. Ɲiŋ rally mu sabu le ti. Bawo Mankama Kunda niŋ Bakadaji kilomètre 2 le. Ɲiŋ rally mu ne ti. Niŋ ŋa rally ke, niŋ Mali keta dimaasoo, Adama Barrow tenteŋ Casamance. Ɲiŋ rally mu Adama rally. Bawo meŋ ka fo ko NPP le, Jimara bee taa, Basse bee taa. Wo le tawla faniyandi le, wo le mu rally daliloo ti. Aja, a be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la beŋ diimaa baa ti. Bari n si naa beŋo ɲiŋ to jaŋ, meŋ mu Yaya Kompinoolu la kontondiroo ti, ka naa ka Alhaji Ousainou Darboe kontoŋ. I ye musoolu le ɲaatonkayaa. I la tundoo kaŋ politikoo la karoo la, musoolu be jee ɲaadii? Ɲiŋ beŋo to. Aja, kori i be paree ka Adama Barrow bondi la bankoo le kaŋ, Yaraŋ Bamba? A baraka baake, ɲiŋ fanaŋ mu musoo jatoo doo le ti, Old Yundum constituency la delegate mu ɲiŋ ne ti. Adama Barrow bota a la bankoo le kaŋ, meŋ mu Yaraŋ Bamba ti. A be a tooɲaayandi kaŋ kara fuloo bee la. Jimara niŋ a la bankoo kaŋ, meŋ mu Old Yundum ti. A ko Adama te feŋ soto la jee. Woto ɲiŋ bee be kacaalu le kono, meŋ sota kaŋ manjaayandiroo to ɲiŋ tembe. Waaw, Yàlla jàmm yàgg. Tey nag ku ne xam na ni waa Ousseynou. Abdurahman Bah, i ko ɲaadi? Bii wo kay, alhamdulillahi rabbil alamin, fo sewo. Alhaji Jali, ŋa i tara moolu kono meŋ ye a loŋ ko bii benta beŋ to meŋ ye a loŋ ko musoolu la beŋo le mu. Meŋ mu Yaay Kompinoolu ti, anduŋ musoolu le ka kummaayaa baake le. Jaara sooma, i ka moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be alifaalu kono jee. UDP la politikoo be Jaara ɲaadi? Alhaji Jali, moo le mu i ti meŋ ye a loŋ ko UDP la jaloo le mu i ti, Alhaji Ousainou la jaloo le mu i ti. Ɲiŋ luŋ siifaalu niŋ i be kuma la Alhaji Ousainou ma, i hakiloo ka muŋ ne le maa wo tumoo la? Ousainou Darboe la kuwo, kabiriŋ 1996 ŋa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo kuu keta UDP la ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee hibandi. Nte le mu a la country wide interpreter. Biriŋ ko ka a fo koyi. Maa wo kumoo bota daa, ka a bo nte le daa, ka a bo nte le maa ko Gambiyankoolu. Seedu, Gambiyankoolu moo neeta le. Moo neeta le. Bari moo nee meŋ fanaa, niŋ mansa meŋ be bankoo kaŋ, i la kumoo moyi, wo le ye silaŋo duŋ moolu ɲaato. Bari silaŋ hadamadiŋ janju be do hadamadiŋ kumaa ɲaato. Ɲiŋ mu kuu bandiŋ ne ti, Adama Barrow be boyi la le. Adama Barrow be boyi la le, ɲiŋ mu kumakaŋo ti meŋ ye a loŋ ko m be a moyi kaŋ Jali Burama Mbaye le la. Meŋ mu Alhaji Ousainou Darboe faŋo la jaloo ti, wo to a baraka baake Jali. Jibeerilaalu, ali ɲaa be Lord Mayor la, Talib Ahmed Bensouda, ate le be duŋ kaŋ na right now. The Lord Mayor of KMC, Talib Ahmed Bensouda. A fanaŋ felenteŋ a futata Manjai Biro to ɲiŋ tembeŋ na. Mayor, ali ye a loŋ ne fo niŋ joola maa ti. Meŋ ye a loŋ ko a be yiriwaa dookuu jamaalu ke kaŋ KMC bankoo kaŋ, ate le be futa kaŋ na ɲiŋ be ɲiŋ temboo meŋ to. siifaa, UDP la suutoo, naata ka moolu sondi bayiri, bee meŋ to wo le mu kono, bee ka lafi meŋ na wo le mu Alhaji Ousainou Darboe. Jamaa faŋ ka lafi meŋ na faŋ, i niŋ a ye buloo dii ɲoo ma. Wo bee mu kanoo le ti, Alhaji Ousainou Darboe kanoo le ye a loŋ ko wo le be bankoo kono. Mbaale Manjai daameŋ to, ali ye taa Ahmed Dansola je KMC la mayor. Aniŋ Alfaa Koteŋolu, meŋ be ko Honorable KMC Jammeh la siifaa, Bakar Jammeh, Honorable Karim Touré, Haji Suwali, aniŋ moo koteŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ tembe Manjai bureau kono. Party leader ɲiŋ tembe naa be Komba naŋ, daameŋ to be ɲiŋ taa kanko, aniŋ party alfaa koteŋolu be futa la Manjai bureau kono tembe, ka naa ka musoolu, Yaya Kompiŋolu bankoo kaŋ, kontondiroo meŋ ye a loŋ ko i naata wo le ke party leader la, ka maabee abeŋo ɲiŋ to. Woto ɲiŋ be ke la beŋ diimaa baa, ɲiŋ fanaŋ ɲiimaa yaa ko, a be yitandiri ke ka be ɲiŋ bari ŋa a jiibee jaŋ to musoolu si a be ɲiŋ. His Excellency the party leader, the Secretary General of the United Democratic Party. Dama ne toog leen ngeen wàññi fii. Sawla, Sawla, place ko tabitu. Okay, deputy party leader on the way. Waati wo waati niŋ party leader be siiriŋ Jaabukare, moo be place taa horomoo niŋ buuɲaa kono. Campaign manager be arrange noo le la, aniŋ national organizing secretary, the Lord Mayor of KMC, the Right Honorable Talib Ahmed Bensouda, Gambia la jikoo, Alhaji Ousainou la jikoo, Bajama Bojama jikoo. Ndeysaan, kooku mooy alkaali alkaali yi, Indi Mansa, Talib Ahmed Bensouda. Wallaahi. Na ngeen toog, MC. Alhaji Ousainou be siiriŋ, MC. No problem. Alhaji Mandura, please, MC. Please, toog leen. Waaw, mbokk yi, tey li fi am mooy jotaay bu am solo, jotaay bu important. Am na ay jëwriñ yoo xam ne ay Gambians lañ, ay ndaw lañ, ñu ngi ñëw United Democratic Party, through Honorable Musa Badi. Task force Yaya Compin tam ñu ngi fi, mooy Yaya Compin UPMC, ànd ak Honorable Karan Touré, Deputy First Vice President, Youth United Democratic Party. Loolu ndaje bi fi am tey. Yéen ngeen ne Alhaji Ousainou ñëw na, party leader, secretary general, national president mu ngi toog, Bajama Bojang. Am nañ fi Honorable Billy Moro, am fi Honorable James Jammeh, National Campaign Manager am nañ ko fii, am fii nominated councillor Bi Sanyang, Bi Sanyang mu ngi fii, former ambassador Honorable Demba Tambadou, Your Excellency, mu ngi fii, senior citizen of this country, Alhaji Ousainou Sahay, moo maŋ tu kooma. Gambia bee ye a loŋ meŋ be keriŋ, duniyaa bee ye a loŋ meŋ be keriŋ. Waatoo siita, waatoo siita. Woto moo be daa wo daa, i ye taw siti, i ye join. I ye kafu Alhaji Ousainou ma aniŋ UDP puru ka Gambia bondi. Alhaji Ousainou, political mission accomplished. Gambiyankoolu ye a moyi le, Alhaji Ousainou. Duniyaa ye i la kumoo moyi. Fondinkewolu ye i la kumoo moyi, Your Excellency. 25 years of patriotic political service to this country has yielded dividend, Your Excellency. Yes, sir. Your cause is justified. naa, niŋ ate be hooloo kono jaŋ, ate ye naa waatoo kamma la, wo le Mr. Omar Fatty ti, ate le mu kafoo ɲiŋ na spokesperson ti. Omar, please. Thank you so much, Mr. Nyahun Komma. Ŋa ɲiŋ moolu mennu kumandi, ŋa a miira jamaalu be jee, i be banta le. I maŋ futa naŋ, i maŋ duŋ noo hooloo kono. Hooloo ɲiŋ na keeɲaa le mu. Yaya Kombin la karoo la, n si Fatou Kane, Madame Fatou Kane, n si a kumandi a ye naa, mennu ye a loŋ ko Yaya Kombin kafoo moolu le mu, Fatou Kane le. Your Excellency, we have two groups here. The group from Sanchaba wolu be banta le, but the Yaya Kompins of KMC, wala Task Force Yaya Kompin, we start with them. Itolu le be kono to jaŋ niŋ kariŋ be siloo kaŋ. Ko ali buloo kasi Omar Sanyang, Omar Sanyang. Meŋ bota Baloo for 5 years. Omar Sanyang, Sanyang Baa. Aniŋ commando be sila Omar Sanyang. Sanyang doo maŋ jata baa koyi. Ali buloo. Wallahi, wo le Omar Sanyang ti. Ndeysaan, the patriotic Gambia, for that matter. Wallahi, led by Commando Amadou Sabally, Sabally Satako. Mamadi Mane. Mamadi Coulibaly. Mamadi Mane, suulaa te i la jaŋ de. Ok. Ŋa Fanta soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko Sanchaba UDP Youth. Ŋa mitiŋo ɲiŋ ŋa foloo wolu le la, niŋ wolu le bi taa. Fanta, you highly welcome. Ŋa i so 2 minutes. Bari Alfa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ate to saayiŋ Mario ma, meŋ ganda, ate nanu na ko, ate le. A be ɲiŋ kafoo bee kontoŋ na. UDP feŋ feŋ, UDP sababoo ye moo moo sii jaŋ, n be a fo la i ye, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Kontondiroo n be a foloo la, Sadi Mentereng, Alifaa la. Baajaŋ Baa ko jaŋ na alifaayaa koto, aniŋ Lamin Dabo la chairmanyaa koto. Maabo Dabo, n be i kontoŋ na, Sabula Dembo, aniŋ n faŋ keemaa, Alhaji Mamadi Mani, campaign manager. Musuloo kutu jee, a haaɲita, a loota kafoo kono, a diyaamuta, a loota, a ye moo kiliŋ fula saba naa, a ye a naatindi kafoo kono, a loŋ ko kee kendoo be a kooma, woto n be tenturoo suutandi la n keemaa ma, ali ye buloo dii a la, ali ye duwaa a ye siimaayaa baada. Mamadi, a baraka. Niŋ wo bota jee, n be taa la UDP la alifaalu faŋolu la, UDP baramaalu. N be ali kontoŋ na, nte mu ali la luntaŋ dammaŋ ne ti. Bari n si a fo ali ye, nte kumoo meŋ fele, nte maŋ ke luntaŋ ti UDP de. UDP Sani Mentereng ŋa nte le ke i la musoolu la organizing secretary ti. Bari balafaa meŋ ŋa a tinna bii, n be bii kono, balafaa le ye a tinna fondinkolu be denderiŋ, i be faa la baalu kono, i be dendiŋ komasiroo taa la, i be taa la, bari i maŋ a loŋ dende jumaa le, i be muŋ sila jumaa taa la, a ye bo i kaŋ. Mamadi la yaamaroo kaŋ, a niŋ a la duɲoo kaŋ, n ko a ye ko n lafita ŋa a ke le, ŋa a jiibee fo n be kuu noo la jee le, bari ntolu la maafaŋo la. Ko, ali lamoyi baŋ, please. Ak déglu leen, please. Ko, moo wo moo be hall kono, please maintain silence. Ali lamoyi baŋ, Alifaa be siiriŋ, a be lamoyi kaŋ. Moo wo moo be ɲaatu kala, hoomoo niŋ buuɲaa kono. Ali lamoyi, please. I ye a loŋ jaŋ maŋ ke rally hall ti. N ka cérémonie le ke jaŋ, wo kamma la moo wo moo dunta jee, i ɲanta i dee la le, fo niŋ ko bulukosoo ye a kosi domandiŋ. Please, ali lamoyi. Wo daliloo meŋ ŋa n sii jaŋ, n be wo naa wo le fo la, n be wo le fo kaŋ teŋ, bari UDP la luntaŋolu wolu le ke, a la ko Alhaji Ousainou Darboe ye, a la luntaŋolu naata, a la dookuulaalu naata, N naata n bee kacandi wo la, n be wo le kono, Ala naata a ke, n taata sunkutu kiliŋ jee, ŋa a kacandi, a ko n ye bari n fanaŋ ŋa moo doo soto, n be a fo la a ye naa, wo fanaŋ mu kee kende baa le ti. Wo le keta Musa Baji ti, Joolaa Tubaabu, ali buloo koto a ye. Musa Baji, biriŋ n niŋ a benta luŋo miŋ na, jambaaroo naata de, n si a fo ali ye ko, Musa Baji, a keta feŋke ti, Modou Sabally Junior, n ka a kumandi wo le faŋ. Su demee di waxtaan ak nit, bu gisee ne mënuñoo ànd wala déggoo ak ñoom, dañoo dellu gannaaw, bu ngeen gisee ak jëkkëram muy campaign manager Mr Mané, mu daal di ko dooleel. Musa Baji mu jatoo le ti de, because a ye moo meŋ point nte ye, a taata moo 51, Musa Baji ye meŋ yelemandi, ka naa a tindi, a bondi marakaroo la, ka naa a tindi APR, UDP. Waaye mu ne Musa jàmbaar la, parce que Musa dem na jël 51 yoo xam ne moom moo leen jël mu indi leen UDP. N be Ala tentu la, n be UK chapter tentu la, because n be siyo meŋ kono jaŋ, Ala niŋ UK chapter. Waa, tàccu leen UK chapter waay. A ko be Ala tentu la, ñu ngi sant Yàlla, sant UK chapter. Mooy plaque bi ngeen a gis. UK chapter naata biriŋ i niŋ Musa Baji kacaata, Musa Baji la friend wo le ye Musa niŋ UK chapter fayi ɲoo kaŋ. Bari biriŋ a kacaata, i kontaanita baake because UDP kanoo kaŋ, aniŋ Gambia balafaa meŋ kono, aniŋ Gambia mantooroo meŋ kono, fo n si a bondi a kono, wo kaŋ, i ye buloo dundi n koto, i kontaanoo kaŋ, bayiri moolu le bota kara doole, i naata kafu. Lii mooy dëgg. UK chapter ñoo leen dooleel, ngir fekk nañ gis ne ñoom jógee nañ beneen parti, ñu ñëw ànd ak United Democratic Party. Ok, n be a fo la Alhaji Ousainou Darboe ye ko, fondinkewolu naata, i niŋ marasandisoo, dayimono, feŋ te UDP bulu, i naata UDP donto a la, bari juloo le meŋ ŋa a loŋ ko UDP be a joo la le, niŋ UDP mansakundaa loota waatoo meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko UDP mansakundaa be fondinkewolu bondi la bataa kono le, wo le mu n na julujoo ti, a ye n bondi koleyaa kono, a ye n bondi tooroo kono. Ali abaraka baake, a be kono Alhaji Ba Jamba, a fo le ko, niŋ ŋa meŋ fo, wo be taa ke, wo kata de. Ala, niŋ ŋa meŋ fo a be daa la, wo mu Ala la noo ti. Bari niŋ meŋ be daa la, Seetaani na karoo, maa wuli a kamma faŋ. Assalamu alaikum. Abaraka baake Fanta Dabo. N be diyaamu la a koteŋ meŋ kumandi la, wo le mu Mr Musa Baji ti. Musa Baji, can you please come forward? Ali buloo maa a ye. Musa Baji. Musa Baji. Musa. Ŋa ɲiŋ ne fo ali ye. A ye wo dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ne, sanji 40, sanji 15 koomanto. A la taarikoo lankenemata le. A be bee ɲaatiliŋo la. Ali ŋa tooɲaa faasaa, ali ŋa n na karte kesoo sikandu, ŋa register, ŋa a dii Alhaji Ousainou Darboe la, a niŋ a la dimbaayaa. Nte si ɲiŋ ne fo noo, miŋ kummaayaata bii. Ŋa furewo le be laariŋ n bulu, n be kasankee ɲiniŋ wo le la. Ali i lamoyi de. Ali i sodomondi. Furewo le be laariŋ n bulu, n be kasankee ɲiniŋ wo le la. A niŋ a maŋ naa ŋayibe, a ye soŋ ŋa a kasankee ŋa a sayi a maariyo ma. Niŋ December 14 a tara jee, a be ke la furee maluŋ ne ti. A be baluu la le, a si malu malu ɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ. Nene maŋ mansakewo je miŋ be malu la wo ɲaama. Ɲiŋ fondikewolu minnu naata, n be tentiroo dii la saabu kutuŋ saabu, Sane Mentereng. Ousainou Darboe, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Wallahi, n kalita, n dankata, n bota sunkaroo le kono. You are a true Democrat. I la governance, i maŋ sii foloo. It is a straightforward governance. I ye chain work le duŋ ntelu bulu. Ɲiŋ fondinkewolu kabiriŋ i la kuwo futata n ma, a taata ɲisanto, a jiita naŋ. I ko, n Nte ye soojaroolu le soto, ŋa i londi n na tunkaŋolu la taariŋ. Daa wo daa ɲiŋ bankoo kaŋ UDP bi jee le, niŋ m be dankuŋ na, n te Hussein tooyaa la. Wo daliiloo le ye a tinna ɲiŋ fondinkewolu naata, i futata nte nooma Bijilo Ward. N naata a buuɲaa sindi n na alifaa ma, meŋ keta Jamba Bojang ti. Wo ye a sindi n na chairmanoo ma, Honorable Lamin Dabo. Wo le ye n sindi bii ma. Bari niŋ m be tenturoo ke la, Sani Mentereng fondinkewolu, Mabo Dabo, m be tentu la, m be jayi la. Sawda Dembo, m be tentu la, m be jayi la. Malanding Jatta, m be tentu la, m be jayi la. Bansi Bari, m be tentu la, m be jayi la. Musoolu la fannaa la, Musu Seekan, m be tentu la, m be jayi la. Pompu Feroo kafoo moolu, m be alu tentu la, m be alu jayi la. Sunkar Sedi Kan, m be tentu la, m be jayi la. Aisat Sise, m be tentu la, m be jayi la. Yado Hilo, m be tonki la, m be jayi la. Jayiroo niŋ tenturoo niŋ seyoo, wo le be m bulu, n te diyaamu noo la, sisoo faata le. Ousainou Darboe, abaraka, i ye n kuluu daajikoo miŋ na, wo daajikoo m be baluu la a la le fo fawu. M be tentu la, m be jayi la, with the entire. Abaraka baake, Mister Mamadi Mane. M be diyaamu la koteŋ meŋ kumanda, fondinkewo le mu a ti, wo le mu Musa Baji ti, ate le mu kafoo ɲiŋ na auditor ti, Musa yo. Assalamu alaikum. Ali bee kontoŋ. M be n na party leader fula kontoŋ na, m be ko faamaa ti. Exactly. M be n na party leader kontoŋ na, m be ko faamaa, aniŋ m bitaŋ maa. M be a fo la assalamu alaikum. Anduŋ fanaŋ, meŋ be moolu kooma, which is the diaspora, UK diaspora, m be a fo la ali ye ko, ali abaraka baake, ali ye a kata, ate le ye a tinna fo bii m futata jaŋ. M be a fo la ali ye ko, thank you so much. You make it all possible for us. Thank you, ali abaraka. So, diyaamoo miŋ faŋo miŋ ti, the introduction, n lafita ka a foloo wo le la. Kafoo commencé le ɲaamiŋ, fo bii m futata jaŋ. Yeah. Ko, ali su domandiŋ baŋ, please, maa leen ñu. A fo ali ye ko alifaa le bi jaŋ, mennu fanaŋ be kosuloo la banta, paa. Mennu be tanta kosuloo la, can you alarm them, please? Mennu be konoto, ali i deyi. Ali i lamoyi. N lafita ka a commencé comme kafoo ɲiŋ ŋa a found, ŋa a dadaa ɲaamiŋ fo m futata jaŋ bii. Nte faamaa, Alhaji Musa Baji, UDP supporter baa le mu a ti. Alhaji Ousainou ye a loŋ n ka miŋ fo. N faamaa, is so touching, saayiŋ nte niŋ i ye a je a maŋ kendeyaa. Luŋ doo sotota, n niŋ a be siiriŋ, n be kacaa la, a ye n kumandi, nte nene maŋ UDP support, n nene maŋ kartio fayi UDP ye. Bari n faamaa ka miŋ yitandi n na wo le mu muŋ ti, 2011 kartio fayoo, a siita, a ko, moo wo moo niŋ maŋ kartio fayi UDP ye, a ye haraam le. N naata a yaa, n ko a ye ko, n faamaa, n ko a ye baa, baa i ye miŋ fo, ntelu keebaayaata le saayiŋ. Moo wo moo niŋ i si jeta ka decide le, i be kartio fayi la daameŋ. Ite be a fayi la UDP ye, a fayi UDP ye, ntelu be a fayi la daameŋ, m bula ŋa a fayi jee, saayiŋ ntelu mu keebaa le ti. A ye miŋ fo n ye, n ɲanta ɲiŋ na wo la. A ko, luŋ miŋ na, n be miŋ fo kaŋ, i be a je la le. Niŋ wo luŋ siita, i be a loŋ na le. A ye ŋa taa ŋa a jiibee. N taata, n taata, fo luŋ doo n futata. N dimmaa, i ka a fo a ye Habi. Maye Siise, n na musoo, a kafuɲoomaa baa le mu a ti. Maye ko a soolata pour ka n dimmaa je. That was 2014. N te ɲina la a la. N taata Ousainou yaa pour ka n dimmaa samba jee. Bari n maŋ a tara jee. Fitiri maafaŋo siita. Paa bii naata naŋ, a naata suwo kono. Kabiriŋ a naata naŋ suwo kono, a ye n dimmaa tara jee. Maye ko n ye ko ɲiŋ ne mu n faamaa ti. Kabiriŋ ŋa a je, ka a la kumoo fo ɲaamiŋ, aniŋ a be ɲaamiŋ, is quite different. It's very, very different. A ye n dimmaa mooyaa, a ye nte faŋo mooyaa. Nte faŋo, I was not expect ko nte nene maŋ a je, n ka a je television le to, n ka a je newspaper le to. Bari i ka miŋ fo moolu ye, aniŋ miŋ be keriŋ, wala nte ka miŋ je, is quite different. It's very, very different. N naata, n ko n na musoo ye ko, n ko bari de, bintiŋo moo je, fo wo loŋ Ba Ousainou Darboe ti baŋ? A ko n ye wo loŋ Ousainou ti. A ko n ye fo muŋ ne ka i ɲininkaa, n ko a ye ko a ye a faŋ jii baake le. N na dimbayaa a naa tununta almost within less than 15 minutes, a be n dimbayaa tunuŋ na. Fo a ka a fo n dimbayaa ye ko, ɲiŋ ne taa fo tombo. Kabiriŋ wo to, n seeta, ŋa n na mind decide. N faamaa ka miŋ bee fo n ye concerning about him, I saw it on that day. Ŋa decide from there. It's so touching. Duŋ doo soŋ n faamaa maŋ kendeyaa. N naata suwo kono. N faamaa ko n ye ko, bii, Alhaji Ousainou ye n kumandi le. A ye n call le. N ko a ye i call muŋ ne la? Because nte faŋo ŋa a miira le ko, a be a fo la le ko, a ye a call le, ka a fo a ye ko, n ye a tomboŋ ne, i ye a ke party leader ti. A ko n ye hani, a ye n call le ka n ɲininkaa, n na jaata kendeyaa be ɲaamiŋ. Wo loŋ kuŋo bula naŋ kono. N ko a ye n faa, i stop na daameŋ, nte be a make sure le, ŋa a continue. Nte, I have only one vote. One vote ŋa wo le soto. But that one vote, n be a make sure le ko, n be a multiply la ɲaamiŋ, a ye siyaa, i sawo ye loo, i la dream ŋa a achieve. Nte miŋ dimbayaa, I will achieve it. But then, I start my campaign. Ɲiŋ kafoo is less than one month. Less than one month. N bota jee n taata Sancaba. Because nte bota Bijilo le. Sala Mentereng. N taata Sancaba. N ŋa paa bii doo bi jee i ka a fo a ye ko Ba Usman. N siita ŋa n na kuwo bee fo a ye, n ko a ye n lafita le as from today. N ŋa kafoo n be a form la. A ko n ye ko, doo bi jee i ka a fo a ye Fanta Dabo. Fanta, nene maŋ a je. A ko n ye Fanta fanaŋ ye project le soto, miŋ ye a loŋ ko concerning about the youth. I niŋ a ye ɲoo je, i niŋ a ye ɲoo je, a ye dookuwo ke. N taata Fanta ye, n ŋa Fanta je, n ŋa n na project fo a ye. A ko n ye ko n niŋ i be dookuwo ke la le. Ŋa make sure on that day, the following day, ŋa n na executive form. Kabiriŋ n na executive form, wallahi tallahi, ɲiŋ sunkaroo bee kono ŋa a bee ke house to house campaign le ti. House to house campaign in Sancaba. Fondinkewo miŋ be n kooma, i ye a kata baake. Doolu bi jee, i nene maŋ duŋ politikoo kono, i maŋ politikoo faŋo loŋ. Doolu bi jee ka miŋ fo n ye is very sad. Yaya Jammeh naata jaŋ ne, a maŋ ntelu consider. Adama Barrow naata jaŋ ne, a maŋ ntelu consider. Bari n ko a ye ko, UDP government, Ousainou Darboe, a be ali consider. Ŋa wo dundi fondinkewolu kono. Ŋa n na campaign ŋa a commencé. Janniŋ i be a fo la 3 days, ŋa miŋ soto, 209 people, ŋa wo le soto. N bota jee, the following day, ŋa a try how to have sponsors. N kafuɲoomaa doo bi jee i ka a fo a ye Suleiman Fofana, a be Germany. Ŋa n na project bee explain a ye, a ko n ye ko, we'll make sure that ŋa a jiibee n be sponsors la ɲaamiŋ. Wo le n taata niŋ UK chapter, ŋa n buloo dii ɲoo bulu. I ye n interview, the interview was so successful. They were very happy. I ko n ye ko, n be n buloo dii la bii, n be i support la bii, n be i support la siniŋ. UK chapter. They make it all possible. Ite laata fo bii, n futata daameŋ. N si miŋ fo n na fondinkewolu ye. Doolu bi jaŋ, jamaa baalu siyaata le. APRC be n kono le, miŋ naata jaŋ. Mama Kandeh bi jee le, miŋ naata n kono jaŋ. All the political parties, i naata jaŋ ne. Miŋ faŋ fonita faŋ, almost like 36 people. Wolu nene maŋ duŋ politikoo kono. Wolu miŋ politikoo le. They are sitting at the trousers with the concept that ɲiŋ government miŋ bi jaŋ, a ye fail le. The last government, a ye fail le. But UDP government will never fail you. I promise them. I will do it. This is, ɲiŋ na motive ti. But I would like puru i ye moolu je, fondinkewolu je miŋ be n kooma, i ye naa jaŋ. They are all youth. Moo te jee miŋ ye 30 soto. They are less than 30, 25, 26, 18. And they are all gonna vote for the United Democratic Party. Bee be a fo la UDP, niŋ Ala sonta. N be a fo la Ala baraka. Musa, Your Excellency, His Excellency Kondo. No, Your Excellency, the youths are outside. He's very right that these people are more than 60 or 50 of them, almost at the age of 20, 22, 18 years. They are all outside. I think after this, they'll be coming in. Okay, okay, you want them to make an arrangement? Okay, after you talk to them, then after the Yai Kompins are out, or they can come in, i ye a jiibee i be a arrange la ɲaameŋ. Okay. A baraka baake, m be diyaamu la kotoo be kumandi la, wo le Mr. Suleiman Sarr ti, ate be diyaamu la UDP la UK chapter tooyaa la. Mr. Sarr, you highly welcome. then that's how we are coming to come in one by one. Alburo Suleiman Sarr, United Kingdom UK chapter. Your Excellency Suleiman Sarr, they are behind the scenes, and they are the guy who sponsored the team. Thank you. N baalu bee wuraara. Assalamu alaikum. Janniŋ m be taa ɲaato, n na president in waiting lafita n ŋa taarikoo domaŋ fo meŋ keta n niŋ a teema. Bari ate ɲinata le, bari nte maŋ ɲina. Hani bii, ali lamoyi baŋ, niŋ ali lafita kibaaroo la, ali be meŋ samba la Gambiyankoolu ye, aniŋ ali la kondaa kono. Taarikoo le be safee kaŋ, a keta meŋ ɲaŋ si Ala tentu. Alhaji Ousainou le be gaɲe la, ate le ɲanta gaɲe la, Gambiyankoolu be bankoo dii kaŋ la. Woto ali lamoyi. Gambiyankoolu be bankoo tika kaŋ i maadii kaŋ Ousainou la, a keta moo wo moo ɲaa la, i lamoyi meŋ ka fo i ye a moyi. Suleiman Sarr le ka diyaamu, UK chapter, United Kingdom, Gambia diŋolu. A ko taarikoo be a bulu a be meŋ seŋ kaŋ, ali lamoyi. Assalamu alaikum again. Ɲiŋ president in waiting, m be a la loyalty to the poor people, m be a jati la wo la. M maŋ baŋ ko m be labaŋ na wo la. Waati nene sotota m be Gambia Police Force. Constable le mu n ti nuŋ. Maybe Honorable Darrow Fass si ɲina a la, waraŋ nte te ɲina a la. Musoo naata complainoo la Gambia Police Station, nte le keta nuŋ arresting officer ti. Meŋ ko i ye a la buŋo le kati, i ye 30,000 dalasis le bondi almooroo kono. Mbindaanoo le wo suuɲaa. Anduŋ mbindaanoo ɲiŋ kari saba a maŋ a joo. Seereeroo le mu, Senegalinkoo. Ɲiŋ Honorable Ousainou Darboe, ɲiŋ le ye a la service-oo dii a la free of charge. A ye a defend. Your Excellency, n hakiloo te bo la wo la muk, fo janniŋ m be kaburu la. Kaatu i ye kuma kiliŋ fo n ye janniŋ m be loo la. I ko n ye Alkuraanoo le taki, i naata tooɲaa le fo baŋ, fo i be laa la polisoolu le kaŋ. N ko i ye m be tooɲaa le fo la. The prosecutor on that day was Jojo Fadera. I ye Mansa gaɲe, anduŋ ɲiŋ quarter final la, i be Mansa gaɲe la koteŋ. Yoo, fulanjaŋo kotenke, m be a la kuu doo fo la, a la humanitarian, aniŋ hadamadiŋolu teemoo. Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke a ye. M baamaa doo sotota, i ka a fo a ye Fanta Tambedou. Baakoo to. Luŋ meŋ na a ye i danku Mario ma, nte le be a feroo kunto Bakoteh jaamaŋo to. Ɲiŋ maŋ tara bankoo kaŋ, bari a ye telephone call ke, international call, nte le ŋa call receive. Woto ɲiŋ ye a yitandi le ko, hani niŋ a ye a tara i furee le mu, a te i janfa. N na diyaamu sabanjaŋo, teerimaa fuloolu la kuyaa, bankoo la karoo la, n ka naa wo le fo. Adama Barrow mu nte teeri le ti 30 good years. Kabiriŋ ŋa be Muslim High School, Bobo Ɲaasi a Brikama. Aniŋ Bobo Ɲaasi diŋolu. Foro kiliŋ sotota jee, i ka a fo meŋ ye Ansu Ɲaasi, a ye a katawu ko a ye nte bo la i kaŋ. Hani bii a be UDP. Ntelu le ka laaraŋ kiliŋ London. Bari nte bankoo, wo le jarita nte ye duniyaa feŋo bee ti. Mama, moo jamaa ye a loŋ jaŋ, keebaa jamaa, ate le Mamadou Sarr ti ɲaamira Katamina. A ko niŋ i lafita moo je la meŋ bi taa mara karoo la, m maŋ lafi a fo la dimbaa wala arijana. I si moo je meŋ ye a loŋ a la kaŋo buka loo, janfaa le mu anduŋ naafikoo le mu. Woto Alamaa Ala ye nte Suleiman Sarr tanka, ŋa bula moo nooma meŋ mu janfantuŋo ti. M baamaa taata le fo a faata, Yaya Jammeh la mansakundaa be koleyaariŋ, bari niŋ i ko moo, a ko n na president o. Wo le mu daa. Woto wo kamma, Lamin Konate ɲolu, Seeku Seedili ɲolu, n faŋo la keebaa maa, m be ali kontoŋ na, m be ali jayi la. Ɲiŋ election tambilaa, ŋa moo 1000, moo 200, n na kodoo, ŋa voters card dii wolu la fondinkewo. Anduŋ ŋa a laahili ɲiŋ platform o to, Momodou Sabally, wala n na ɲiŋ kendiŋo, a fele, a to fa, Essa Barrow, teneŋ luŋo moo ye naa yaa, fondinkewolu, m be 50,000 dii la ali la, ali ye voters card ɲini. Nte le ŋa a dii ali la. Ɲiŋ electionoo tambita Lawyer Darboe la le. Ɲiŋ electionoo tambita Adama Barrow la le. Ɲiŋ electionoo mu Gambia le ti. N ka meŋ fo Gambia fondinkeelu ye, wo le ɲiŋ ti ko, moo wo moo taata i sanji 40 baluu, Gambia te i koteŋ. Ite le ɲanta Gambia la juloo joo la. I be Gambia la juloo joo la ɲaadii le, Gambia tu i diŋolu ye, meŋ ye a loŋ i be kibiri noo la. Bari Gambia le ntelu be kibiri la meŋ. Nte ka businessoo le ke. Senegal la feŋo ka finti le, n na container be poroo to, lookuŋ kiliŋ a maŋ finti. Nte banku duŋ diŋo. Every year n be 1 million joo la ɲiŋ poroo. Woto n lafita meŋ na, n be n baridiŋo kontoŋ na. N niŋ a maŋ ɲoo loŋ, n be a je foloo le. Bari a ka a fo mennu ye n bariŋ, wolu le nte kuluu, Sulayman Jammeh ɲolu, n teerimaa bete baalu. A ye horomoo soto, a ye duuɲaa soto. Anduŋ ɲinnu niŋ Rohey Malick Lowe, ɲinnu le ye nte naati UDP. I maŋ diyaamu i ye n kumandi. I la dookuwo ŋa wo le je. N siita ŋa assess. N ko ɲiŋ niŋ moo fuloo ye a ke noo on the small budget, i ye i la municipality dookuu noo, niŋ ɲinnu ye bankoo mara, bankoo be ke la ɲaadii? Woto n be ali daani la, n kana a ke bulu kosoo dammaŋ ti aniŋ yeloo duŋo ti. Ali ŋa voters card ɲiniŋ. Ɲiŋ carte fayoo meŋ ka naa is the most important election in Gambia's history. Niŋ teeroolu be kuyaa la bankoo ye, hani Ala ye a wote kasi. Bankoo le importanta feŋ wo feŋ ti, Mansa Talla ye meŋ dadaa duniyaa. So n be ali daani la, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Ali abaraka baake. On behalf of the UK chapter, ŋa ali bee bless. Alamaa Ala ye n maabee, January karoo, ŋa taa n na presidentoo sindi State House. Thank you very much. Tampati leader kontoŋ, tampati leader kontoŋ. Ali buloo kosi Sulayman Sarr ye, senior citizen of the Republic of the Gambia, and of course a patriotic Gambia. Thank you. Very, very patriotic, Sulayman Sarr. Thank you. Abaraka baake, Mister Sarr. Ŋa a loŋ i ye kumakaŋo meŋ fo jaŋ, mennu be jaŋ, i be i lamoyi kaŋ baake le. Mister Musa Baji niŋ a la youthsoolu, wolu le be party leader and the Secretary General of the United Democratic Party, who also double as the flag bearer of the United Democratic Party, the Right Honorable Ousainou A&M Darboe. Ɲiŋ fondinkewolu, i fele, i bee be pareeriŋ ne, ka a je ɲinaŋ campaign-o, bari wolu pareeta le, nte ka wo le fo moolu ye. UDP pareeta le. N na opponentoolu wolu be diyaamoo la, bari ntolu pareeta le. Bari biriŋ sunkaroo bota a la doroŋ, ntolu ka a je le ko campaign-o ntolu ŋa wo dati le. Sidi, thank you very much, Sidi. Ɲiŋ mu saliboo le ti to the rest of the so-called political parties. Because they are not genuine political parties. Party meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ tooɲaa kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a be Afrique bankoo kaŋ sanji 25, wo le Alhaji Ousainou Darboe la United Democratic Party. Fondinkeelu ye a je ko i la saama fele, wo fondinkeelu Sidi, wo le naata ke la allegiance yitandi, the flag bearer of the United Democratic Party, and of course the waiting president of the Republic of the Gambia, Alhaji Ousainou A&M Darboe. Sidi, ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a si ke kawakuu baa ti niŋ i ye a juubee. Parce que ɲiŋ ye ɲiŋ ne dookuu nuŋ over the last 25 years. Kabe wala Musa Baji, a ye meŋ seyi kaŋ jaŋ Sidi, i ye a moyi le. A faamaa meŋ te diyaamu la a ye, Ala deemaaroo to, zaahiroo to, duniyaa baloo mu wo ti, zaahir aniŋ baatin. Niŋ i be baatin wo moo kulloo je, zaahiroo ɲaa ye meŋ je duniyaa kono, wo le ka i karandi. Musa ye ɲiŋ ne je, fondinkeelu ye ɲiŋ ne je, Ousainou Darboe le be bankoo bondi noo la, wo le naata bula a nooma. Kon Sidi, lii loo xam ne la sant Yàlla la. Sawla, an ñoo dama. Ñi ay ndaw lañ ñoo xam ne am na jógee APRC, am na jógee different political parties, deputy party leader, lii loo xam ne la bulet. Wax dëgg Yàlla, waaye du loo xam ne daf ñoo xaw a jaaxal nag. Waaw, bu joxee loxo rek ñu génn. Soo leen joxee loxo rek ngeen génn ci bunta bi. Ndeysaan, bu leen bàyyi, seen jaama mooy ñëw nii. Souleymane Sarr wax na ko fii. Yes, kon yéen lañ war a liggéeyal mooy te Mr. Jawara, Sana Jawara is watching. The commando of UDP, the battalion. commander of Batabali team, ndeysaan, Honorable Mamadou Sabally is watching. Emil Fati is watching. Emil Fati is watching, Sidi. The National Assembly members will be there. Honorable Mohamed Mahanera. Mohamed Mahanera. Njayo Njai. Na UDP Kanja ne sansa be duŋo la m be a je kaŋ. Sidi, lii mooy UDP TV media. Sana Jaaju. Sana Jaaju be around. Ka am Kamara Ba ko, wala Kamara ndiŋo ko, parce que namu doolu. Mr. Mbye, ɲinaŋ campaign o be duu la le. Massa Ndaw kay, wax nga dëgg, campaign manager. Massa Ndaw. Isa. It's a success story already. UDP gagné nañ, ñëpp a ngi kontaan, xale yi ñëw nañ. Réew mi yëpp ñu ngi ñëw. Kon campaign manager. Kamara Ba, ka beteyaa teŋ ne, ka ɲoo la kumoo fo, ka ɲoo la kuma kendoo fo. Politikoo mu wo le ti, ka ɲoo yaayaa le mu, kodi te jee, feŋ te jee. Bari moo mu miŋ ti rek, niŋ i ye a fo kafoo kono a ka diyaa i ye le. So, ɲiŋ ne time o ti ŋa miŋ soto n si miŋ fo, n na jata baalu fata le miŋ fo, Sana Jaaju ɲoŋ. Na diaspora warrior ti, aniŋ fi Diop, mu ngi fi, ndeysaan, ñoom Bini, Bini Marom, ñëpp a ngi fi. Fala Soko is watching, comme ni nga ko waxee rek, ak suñu yaay copine yu baax yi nag, ñoom Bitu Camara from Latrikunda, ñoom Ñaaram Sawara from Latrikunda, Task Force yaay copine, gars yi bëri nañ fii. Ndeysaan, jigéen ñaa ngi fi ñoo xam ne mënuma leen a lim. Adja Binta Batabali Jaabi Gassama mu ngi fi, Bundu, Bundu yaay Kamara Ba ko. Ndeysaan. Yaay copine, ali pareeta le baŋ? Ali pareeta le baŋ? Alhaji Ousainou bi taa miŋ? State House. Ndeysaan, wo loŋ tooɲaa ti. Yaay copine pareeta. Adama Barrow. Ndeysaan. Bari Ala ye maakoyi, bari Alhaji Ousainou ye wuluu le. Niŋ takiroo ka mula fo a ka ɲiŋ kuroo saŋ. Niŋ wo meŋ takita.